treći radni dan okvirnog plana rada za naše drage prijatelje sa Kosova, djecu koji su došli iz opštine Obilić, tačnije rečeno iz Babinog Mosta i Prilužja, je bio sačinjen od dvije aktivnosti. Jedna aktivnost posjeta manastiru Liplje. Znamo da je to zadužbina Nemanjića iz 13. vijeka, gdje su nam osoblje manastira bili i domaćini, gdje su nam priredili i ručak i jedna izuzetna besjeda prvog čovjeka manastira o manastiru, o njegovom nastanku i aktivnostima koje se danas provode u njemu. Pomaže Bog. Dobro nam došli. Došli ste manastir Liplje, zadužbina Svetog Save, Nemanjića, to je narodno predanje, a zidovi datiruju iz vremena kralja Dragutina, to je 14. vek. Dragutin je vladao, znamo, Srbijom i jednim dijelom Bosne. On je ovamo taj deo dobio od svoje ugarske tašte i ta njegova država ovamo se protezala od Usole i Soli. Ovo je Usolski kraj i Sol današnje Tuzle. A kao što se vidi, Ktitor je bio veoma moćan, što se vidi po visoko elegantnoj građevini. Zidan je kamenom i živim krečom, to je stari način gradnje, a građen u vizantijskom stilu u osnovi krst. Jedan od najviših manastira toga vremena, ovdje je bilo brojno monaštvo, negdje oko 100-tinjak monaha, bila je prepisivačka škola, to je znak da je manastir postojao pre nego što štamparija pronađena, bila je ikonopisna radionica, radila se ikona za potrebe manastira šire. Manastir je kako duhovno, tako i ekonomski bio veoma stabilan, imao je dosta zemlje, šume, bogat stočni fond, pekaru, vodenicu, 2 ribnjaka, istočnik koji se zvao Kaluđerac. On je lociran između 2 rečice, Bistrice i Mlečnice, brda Osvoja, planinskog masiva Borja. Dobio je ime po travi, lipici, lipama koji je bilo puno na ovome prostoru. Mislim da je to bila jedna izuzetna besjeda gdje on posjetio i naše drage prijatelje na povezanost Kosmeta sa ostalim dijelom gdje živi srpski narod. Ima dosta toga, ima puno sličnosti, bar i što se tiče tih manastira, otprilike čak ima i kod nas manastiri koji su iz 12. veka, odnosno iz 13. veka, naravno. U svakom slučaju ima dosta sličnosti. Tvoje je nebo i zemlja tvoja, sunce i mesec, zvezde bez broja, tvari što stoje, plove i lete, anđeli sveti i duše svete. Stvorenja sva su tvoja svojina, nebo i zemlja, Božja gradina. I
mi smo tvoji, kandila mala. Ruka nas tvoja, Bože, sazdala. Sve je tvoje, Bože. Sve je tvoje, Bože. Ruka nas tvoja, Bože, sazdala. Ognja tvog iskra u nas je pala. U nas je pala i zasjala. Zažegla naša kandila mala. Od tvoče večni duh nam raširi. Duhom ga tvojim svetim raspiri. Kad si nam otac i kad smo tvoji, imena tvoga da smo dostojni. Sve je tvoje, Bože. Je tvoje, Bože. Sve je tvoje, Bože. Daj Bože, ti kroz mene upravi stope moje. Vidi kako teško dišem dok ti ovo pišem. Žmurim, vidim mnoge stvari kao da sam tu. Vidim da ti teško pada, kaži ko si sada. Meni vreme govori da život je baš lep, kako mi se sviđaš. Druga naša aktivnost se odnosila na posjetu motelu Hajdutske vode, gdje smo sa našim dragim domaćinima dobili mogućnost da naša djeca provedu ostatak dana u sportskim aktivnostima. Jedni su igrali mali fudbal, drugi su igrali odbojku. Ostatak radnog vremena koje smo predvidjeli proveden u šetnji i ostalim aktivnostima kako bi im pokazali ljepote ove naše turističke destinacije. Došao sam u Tesić i jako mi se dopada, lep gradić. Stekao sam prijatelje i zajedno smo svuda. Baš su dobri. Ljudi su baš gostoprimivi. Ovdje mi je lepo, porodici mi je dobro, slažem se s njima dobro. Dalji naš tok aktivnosti je da svakog dana u 10 časova je centralno mjesto gdje dolazimo, sportska dvorana, budu prozvani svi i niti jedno dijete ne može krenuti niti bilo gdje otići ukoliko nije dalo svoj glas da je prisutno tada. To isto činimo svakog dana u 18 časova, tako da u svakom trenutku imamo brojno stanje djece da su oni sa nama. Može se i odstupiti od toga ukoliko porodica zahtjeva da dijete koje je smješteno kod njih danas bude, a imamo konkretno danas da su 2 dječaka u posjeti Banja Luci, ali mi znamo gdje su u svakom momentu oni i to je izuzetna saradnja od porodica, među porodicama koji su primili tu djecu i nas koji provodimo ovaj komplet.
kompletan projekat. Znači da roditeljima na Kosmetu poručimo, zabrinutost je svedena na minimum. Zabrinutosti nema, ali nemoguće je majke i očevi koji su uputili djecu na tako daleku destinaciju da se ne brinu za njih. A u svakom momentu od nas mogu dobiti informaciju gdje se oni nalazi i da su, da kažem, u sigurnim rukama, jer imaju njihova 4 sjajna pratioca i sa naše strane ima 5 pratilaca. Ne, stvarno. Ovdje sam siguran, sa prijateljima sam.